Cześć, dzisiaj kolejny Victorinox, ale zakupiony bezpośrednio u Victorinoxa. Powinien przyjść nieprodukowany już niestety Victorinox Walker. Jest to taki nietypowy scyzoryk. Pokażę Wam dlaczego. Prosiłem o dobre zapakowanie, bezpieczne i rzeczywiście jest bezpiecznie zapakowany. Trzeba to przyznać. Proszę. Fakturka na papierze firmowym. Materiał reklamowy. Proszę, reklama Szwajcarii. Przewodnik turystyczny. No, miła niespodzianka. I oto scyzoryk. Walker czerwony 0,2313. Jest to scyzoryk 84 mm. Dwuwarstwowy. Przypominający Bantama, ale z dodatkową funkcją. Otwieracz uniwersalny. Nóż, czyli ostrze. A funkcją dodatkową jest piła. Jest to już nieprodukowany scyzoryk. Ciężko dostępny. W Polsce sprzedaje go tylko bezpośrednio Victorinox, od którego go kupiłem. Podstawowe funkcje Victorinoxa. Blokada. Bardzo mocna. Oczywiście penseta. I wykałaczka. Jak w każdym Victorinoxie z Celidoru. I kółeczko. Także jeżeli macie możliwość, kupujcie, bo już go nie robią. Ciężko go dostać. Jeżeli ktoś zbiera, kolekcjonuje, to już ostatni dzwonek. To wszystko. Trzymajcie się. Hej!